Khale Zomite i dam zel hia, tuni a i gen ding ahih leh gamvai zong hong hi lo dingin ahi hang biakna tawh kisai gen ni inah, panpah phengphong le hang inah, leitung pen en Pasian i bawlsa hi ci ve maw. Ahi hangah i kammal zatte pen ngaihsun kik leng, leitung pen dawimangpa gam, gilopa gam hi, Satan gam hi ci ve maw. Tua ciangah a lamdang mahmah khat, tua hileh Satan gam ahih leh Satan a kibia hiam? Mi khempeuh in Satan a bia hiam cih dotna a nei hi le hang inah kibia gai lo. Ei thu um mite om, Hindu om, Muslim om maw, a tuamtuam tampi om dana Satan a bia zong om inah ahi hang, bangci dia, mihing khempeuh ahi kei leh nuntakna nei khempeuh in amah pen kibia lo. Ahi hang i kammal zatte ahi leh bel Satan gam kici, tua pen ahi kei khat ci lel ni, a theology thukpi zong sutsuk nawn se dah ni in maw. Tuni a i gen nop pen Satan pawlpite khang mahmah, leitungah amaute hat mahmah uh cih khat thuthak labang green video ding dan inah gen nuam hang inah, green video cih ciangah pen news dan hi lo. News te pen a thu man khin leh et kikkik om nawn lo in ahi hanga green video te i cih cianga bang hun bang hun a kian kikkik thei. Tu zaw kha khat ciang nen zonga phamawh lo, kum khat ciang nen zonga phamawh lo inah tua tuni a video bawl i sawm pen green video ding danin ci ni maw. Hi inah i focus sawm tak lian ahih leh 2021 a Chile gamah a kimu The Temple of Satan kici pen a gen nuam hi hang inah, 2021 a amau kimu cin koici banga kimu maw, koici bang hiam cih pen a detail i theih lian lo hang inah, amau a pen a pai ziau tuam mahmah khat ci ni. A genna vua bang khenkhatten bangci hiam cih leh amaute pen ahih leh a Satan takpi lian a bia hi lo napi in ahi hanga Satan i deih dan, Satan i lunggulh dana a nasem ci dia, a biate uh hi cih gen uh inah, interview te khong bangin va pai in, tua hi leh no Satan pawlpite na hih uh leh no i gamtat zia pen hih a pualam mite muhna pan hi leh mi khong va that ding, naupang khong va that ding maw, tua khit takte si khong dawn ding hi lo a hiam a cih leh amau ko tua bang hi lo, tua dante ko zang lo ci inah. Ahi hanga ngaihsut ding khatah a sim thamah hih maw hih lo maw cih pen kuan thei tuan maw. Satan zia cih pen migilua om lo ai ve maw. Lamdang mahmah ahi hanga bangci dia lamdang ka sak mahmah khat bang om leuleu hiam cih leh hih Satan pawlpi ah pen member kilut thei ve. Member na lut nop a ahih leh a masa a form fill up kha ding. Tuate ah bang hiam cih leh na min khawng ahi zong e, na kum a tuamtuam fill up ding. Tua form te ah bang kihel hiam cih leh na man nihna ah, criminal hi lo ding nang pen. Cihnopna ah mawhna nei lo ding. Tun a diaka US te bang hi leh nasep zonna khawng khat peuhpeuh ahi leh tua mawh nei lote pen thupisak mahmah hi ve maw. Gamtat khial lo, mi that lo ahi zonga, mawhna nei lo pen thupi a sak zah khatah hih Satan pawlpite in zong amau kiangah a lut nuamte pen mawhna nei lo ding, mi siang hi ding maw. A khate pen thukhat in a gamtatna pen hoih limlim ding cih pen amau i member a lutte a dia a zuih ding uh a kisam pelmawh thukhat a kihel hi inah. Tua khit takte bang om lai hiam cih leh a member vuah, a pawlpi mi vuah a lut nuamte pen min laih kha ding hi ci ciat se ve. Min laih ding cih tak ciangin ah koici banga laih ding hiam cih leh, gentehna nang pen ei Zomi mah hi veve ding in ah, na min Khai ahi kei leh bangci dia, Thangpi ci mai uh. Thangpi khong na hih leh, tua na lut nop a hi a leh ama i Satan a thapia nam min maw, min hoih lo lo i ci dia. Gentehna Lucifer ahi pah zongin, tua khit takte a min tuamtuamte pen nang zang kha ding. Tua na zat khit a, tua khit takte mawhna nei lo, tua cianga amau i deih banga maw, na cin le bek hong lutsak ding hi lai ve. Tua khit tak cianga hih psycho test ci-in ah bangci dan ahi diam, tua lian pen hong gen kei lian in ah, tua bel theih khang hong kan, a kim zong hong kan ning in ah. Tua khit takte i tel gige ding khat ah hih Satan pawlpi cih hanga amau pen khat bek om hi lo. Ei Khristiante mah dan a RC om ding, Protestant om ding, tua khit takte UPC, Seven Day, bangci dia, EBC ahi zong e maw, a tuamtuam om ahi ve amau zong. Khenkhatte in ah Dena i gen tua hih the temple of Satan te hi le pen Satan takpi a bia hi lo. Ahi hanga a deihna banga zuite. Tua khit takte amau le amau kigen cianga si dawn lo, mi that lo te hi ung cina. Ahi hang a dangte ciang hi le tua banga si dawn khawng, mi that khawng zong om takpi ina, baby sacrifice i cih naupang khawng that ina Satan a dinga pia, si khawng dawn cih khawng a sem takpi zong om ina, amau sunga zong pen a tuamtuam kipawlna khen tampi tak, dena i gen ei dana Roman Catholic, Tuiphum, RC i om, AG i om mah dana amau zong tampi tak a kikhen zihziah cih pen i phawk ding thupi maw. Tua hi le tuate ina amau i bangci dia a symbol ci ding maw. Ei bang hi le i singlamteh i suan dana bang suang uh hiam cih le amau a pen keel lu hi ina. Keel lu pen, na mitkha na ngaihtuah lecin bangci dia, hia ki nei ding ahi ve maw, kisau zeza khat, hi lamah zong nei kha ding ahi ve. Tua hi ina a lu a nungah hi le bangci leitung limdan thum zong om maw. Tuate pen a lu nungah suang ina, tua khit takte a mai pen keel lu, a khut pen hih ci dan, koi ci dan na hiam maw. Cing thei khang maw, no kei sang zong siam zaw ni uh teh. Hi ina, tua pen amau i symbol, ko pawlpite i symbol hi. I cih nopna ah ei na ngen zong pen thu um mi tektek pen i biakpiak zia, phatna, lasaknate i neih zia pen kibang lo ahi ve maw. Tuna Tuiphumte a cik mahmahte bang ahi a leh tanglo cih khawng e, a hawt mahmah pian ahi leh a khut khawng uh beng cih ciang. Ahi hang a AG lam ahi kei leh tu lam Tuiphum thakte khawng bang hi leh seidei khawng suak ziahziah, a lam ziahziah, awlmawh vet lo cih khawng. Tua ciang Tuiphum lui a cikte bang hi leh Kha Siangtho nasepna khawng sang lo. Ahi hang a Tuiphum mah veve hi napi in a nungsanga hong suakte cianga Kha Siangtho nasepna sang cih khawng. I kibat loh zia, RC te khawng bang tawh hi leh i nek khawm hawm zia khawng ahi zong mate, a tuamtuam i gamtat zia kibat loh zah khat a, amau sungah zong pen gamtat zia kibang lo hi ina. Pawlpi tampi tak om khempeuhte lak pan tuni a i gen pen tua hi ina. Mi pen member tam mahmah ta, 1000 kim a om ma pana tu kim a hong hat mahmah ina, 10000 val bang hong khang ziau hi ina. Hihte pen khangkhang lai ding hi cih a upna uh hi ina. Zong hi takpi ding, bang hang hiam cih leh Satan i nasepna pen khauh pai mahmah ci ni, ama i nasep zia, mite a hup zia, ciang mite a kaih zia pen nasia mahmah. Tua ciang mite in a bang dia hih Satan church ci ding hia, the temple of Satan pen lunglut uh hiam ci i et ciang a tamzaw research a bawlna uh ahi leh bel social media zatna pan a tamzaw. Tua khit takte a diaka social media veve laka TikTok pan tamzaw. Tu kim nai bang hi leh TikTok ah hih Satan tawh kisai thu pen tampi tak suak pha deuh ci uh hi ina. Bang gen nuam i hiam cih leh mihing pen i muhmuh thu le i zakzak thu ina i lungsim le i ngaihsutna pen tampi hong la hi ve maw. Tuna lai phi dingte bang hi leh a lai uh et cih taka en ahih cianga a lungsim vuah lai on ding le on loh ding bek om, lai et ding bek om. Tua zah khata biakna lam a paite zong pen hih Pasian in bang thu gen hiam, Jesu i gen nop bang hiam maw, hih pen bang a cih nop hiam cih kankan zaza ngaingai a cia tua in a lungsim lai ve. Tua zah khata social media pen a hoih lama a zang lo, nasepna hong huh thei dinga zang lo, en cimphonga en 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 ente khawng pen amau i lim et penpen in mun la ahi ve. Hih a member a lut a tampi takte pen a diaka social media pana tam. Tua khit takte a lamdang mahmah pen amau i pawlpi sungah hi leh mipil mahmah khawng, doctor pipi khawng, tua khit takte mihau mahmah khawng tampi tak om zaw kan ahi ve. Nidang lai-a bang om ngei hiam cih leh Elon Musk nangin zong pen hih zah taka hong hauhna, hong lawhcinna pen Satan kiangah bangci dia kiciamna pia ci ding maw le, Satan kiangah sep khat nei hi ding hi, Satan in ah lawhcinna pia hi ding hi ci amau i upmawh maw. Bangci dia ngaihsutna ci zaw ding hi a, a san zia uh, ahih kei leh a mawk gen la bang, a tak gen la bang thu khat om ngei ve. Cihnopna Satan i cih zong pen a vang lian mah veve. Misi khawng a thokiksak zo lo bek hi in ah, a vangliatna pen tawmkhat gen ding hi leh Pasian a dem ngam cih khat pen ngaihsut lecin vang neu het lo hi ding ahi ve maw. Pasian dem ngam khat in ah bangci dia leitung bup a uk suak ahih ciang amau zong pen vang lian. Mi a ut le hausak thei, a ut le pilsak thei, a ut le zawngsak thei, tua pen Satan hi-in ah mi tampite in zong bia, pawlkhatte in zong zui takpi hi-in ah, hih pen podcast dan hi le lai ciam maw, i telsiam dia thu pen i lak gen a, i lai gen phial zong a, hoihtak na ngaihna ko le a thu tel lel ni uh ci-in ah. Ei Khristiante tawh hih Satan pawlpite pen i kilehbulhna, i kikelkitna pen bang om se hiam cih leh, tun ei thu um mite pen lungkhamna, haksatna, depression khawng i neih cianga Pasian in ah hong hehnem ding hi, Lai Siangtho sim ding, la sa ding maw, Pasian sungah ki-ap ding, thu ngen le hangin ah Pasian in hong hehnem ding hi cih i up le i san zong ahi takpi ahi ve. Ahi hangah hih Satan member, Satan pawlpite cianga tua bang hi lo, amau le amau a kihehnem ding, amau i up pen amau thu cih banga a hehnem ding Satan om lo cih hi ci ciat leuleu. Thu tuam mahmah hi-in ah, tuni a i gen teng pen bangci dia, a detail lua ahi lo hang tawmkhat i knowledge i kihop zawk deuh khak leh cih bang hi-in ah, khelhna zong om ding, kim lo mah maw, za ah 50% zong hi mai lo thei tua kong gen teng hi-in ah. Ka gen nop luat vat teng hong pulak vat hi ing in ah, i omna ciat ah Topa'n Zomi teng kem hen aw maw, lungdam ei. Like, comment na mangngilh kei vua leh.